Di raibh seo bhriain ag léamh na Nuachta is Meiriceá don Déardaoin an dó lá mí bheithimh 2016. Pictiúirí suntasacha tá acuin mar phríomhpictiúir chlódach a New York Times inniuh, agus séirtáin ná forbairt nó níl mé géirí forbairt a bhacail forbairt a úsáid mar tugann sé sin fós le fios. Ach forbairt a úsáidtí mé cibé. Forbairt cnáimhe ó chláinte go 4 chláinte thar 8 milliúna. Agus baineann an pictiúr seo le scéal faoi Oistéapóróis an galar cnáimhe sin bhuailinn mrá go príomha ach fir freisin. Agus an fatís atá rochtúirí I dtaobh áthir ag dúiltú drogaí thógáil. Mar sin breanaíonn muid orbairt nó bhéarbhéidir cúlú nó laidú nó dul gúl b'éidir na gnáimhe seo ó ghlús cnáimhe dús thar Oistéapóróis measartha chomh fada le díon Oistéapóróis nuair atá an cnámh cóide bheith briste síos go hiomlán. Agus is cosúil go bhfuil daoine ag seachaint drogaí Oistéapóróis agla Fo-Iarmhairtí fíorneamh choitianta tá scéalta cloistí acu faoi gialla ag créimú agus chnámh na leise focail níos saoire sin dámach an béarla agam. Cad é an béarla ar a gnámh sin. Cibé, tá sagam an gnámh atá gceist agam I bhrisin a dhá le. Níl aon rud le rá agam faoi sin ar Éilín. Príosún agus Meiriceá, más duine bochtú níl aon dar a rá agat chatha tú dul I ngná príosún le cilín beag agus leis sa chúine. Ach má tá tú saibhir is cosúil gur féidir leat athraachta bhola chuairt don bhreitheamh. B'éidir nach nglacaí an breitheamh leis ach b'éidir go nglacaí. Agus má sé dheofa tú cilín nó cás óirithe seachas an gná chilín cloiche nó concréad. Agus breathann sé ar an méidearg atá agat. Baineann an scéal seo bhfuil tosaíonn an scéal seo le réise zarab trádálaí óir as sa Tuirc góhéis na stáitianta heile déanaí. Ach tá sé ag gealla banaí $50 milliún ina measc $10 milliún in airgid tírim. Fanhí sé in árasán Cís in Manhattan agus caithfí sé giléas meánóireachta GPS ar a rútín. Níl aon rud eile le rá agam faoi sin ach gur trúa go léir go bhfuil rá chórasán ceann bháin don gnághaine agus ceann eile don saibhir.
don duine rachmas. Tá an rialtas federálach, tá rialtóirí federálacha ag molú rialachaí nua don na cólachtaí seo ofrálan Cairde go lápá. Níl me caint is Cairde an ifreolar chara, tá me caint Cairde airgad chuir é an focail sinna tá web. Níl is agam an wiki mé sa bhuclóir ach feice muid. Fánanis dúsáid mé chopla airleachan, sné airgad airleachan. Is cosúil gur féidir leis na rátaí ó na chólachtaí seo 300 fán géad a háú slán na scéalaí. Agus go bhfuil an tionscail seo go bláthú fud fad na stát. Ar nó cothíonn an tionscail seo fáinní fi. Má an tú Cairde go lápá in áma láfáid bairt a gáirid níos mó airgad a íc, agus fácra sin nach mai airgad go leor agat an chéad bhí eile rud a chuir sa reis go dtí an cólacht Cairde a ríisiú. Mar sin caafar srían a chur na cólachtaí seo, caafraí de cheansú, agus deire a chur leis na híosachtaí as compás seo nach féidir íc a reis. Tá Hillary Clinton ag léirú Donald Trump mar phríocail don áard nua domhanda. Well, don áard domhanda. Peter nar cheartúil an termar sin úsáid. Níl éonar deile le rágam a chomháin go bhfuil sé gceist ag Clinton a bheith scéaltach agus ag léirú. Joyce Mujuru in Zimbabwe. Bhí sína chomhdhuailí de chuid Robert Mugabe fean na mblianta, ach tá sí sa bhreasúra is cosúil chathú amachí, agus níos tá sí ag dréim i gcóir cuacht de féin. So níl is agam céir deile, tá le rágam faoi sin, fágthaí mé ar leataíomh. An rank na Frankie bochta tá siad sa réis na blianta fada a chaithimh á gosint ón iarthar bhéarlach. Tá rialachaí agus dlíthe Scéalta rite acob sna tithe reachtais. Ní bhuithe me an focail seo sa bhuclóir tá sagam nach bhuithe. Ach cábis. Reachtas. Bhí sé an. Nach eisteach sin. Siidir an focail reachtas a eáil in ireachtas ach níl siad ceangailte. Cibé tá reachtóirí na Fraince tar éis táirgíocht cultúra na Fraince a chosint le dícheal an ghariadóra tá I bhail cheap leochaileach in fialí marfacha inracha. Ceir tá le déanamh seo thugann Google agus Yahoo agus Apple agus Microsoft, YouTube, Netflix.
ní féidir é stoppam, béidir go gaithe leis a bhrainc ghlacha leis go bhfuil na cólachtaí seo tar éis sáróra. Tá siad ag leathnú amach, síonú amach sa rank agus is deachraí de stoppa. Mikhail Gorbachev. Tar éis sleabhcha an Aontas Shóivéadaí, tar éis an loice nó an clise seo, tá Gorbachev fós ag táirgiú áltainna agus aistí agus leabhar faoi chomh tábhachtach agus atá sé saoirse ábhsú sa rúis. An cearta ag ar an nóach, cé tá ag léamh na leabhar seo. Tá Stát Chiste na Stát Aontaithe ag iarraí rochtain an chóré thua chóras airgid leis an domhan a dheara. Si de gíre na choréánaí sa túisceart a bhuacha, a phlúcha, a heachta. Agus é seo i leog mar gheall sciúra airgid. Tá Stát Chiste Meiriceá tar éis sciúrthóir airgid príomhra an domhan a thabhairt ar a gcóré thuaidh. Rud nach bhfuil go maith dearann don chóré thuaidh. Bu é chuidiúlacht sráide agus mangaracht drugaí na chuideannaí ba choitianta sna chearra chuile déanaí. Ach le fiche bliain an nús tainn scéal ag airú, tá mhora mór i ngadaíocht ionanis agus i gama stíl chártaí creidmheasa agus fágann sé sin na pólíní i dtéanna agad fiosrúcháin ar líne seachas ar na sráideannaí. Bhí bhí sin raic in Bhéileár, Ollscoil Bhéileár le déanaí, le Kenneth Starr. Chuidiúin i lé go ndearna sé míláimhseáil ar na líomhaintí míúsáid gnéis a bhain leis an ollscoil agus leis le spórt in san ollscoil sin. Agus cé gur bhriseú as a fosté mar uachtarán na ollscoile chuine bhfuil mar cheansaléir. Idir a dálín chuirú brúir dearann ach tá sé tar éis 60 siar ón fost sin mar cheansaléir freisin. Tá a tuairt le fios le riant léitheanta an nús go bhfuil Barack Obama ag iarraí é féin chur sa chóraach toghchánaíochta. Tá sé tar éis an sia dhéanna ar Donald Trump agus ní fada dearann go dtiocfaidh sé amach ar son Hillary Clinton. Tá an éráid polítíochta beagán choiríoch faoi láthair, agus dá réir sin tá Muslamaí á mbeadh fud fad na tíre le chlárú mar vótóirí go háirithe i bhíonna se an méide a dúirt Donald Trump le déanaí. Tá William Bell, ní is agam cé héach gur ceoltóir é tar éis
album nua a chormach bail ó dír. Tá Donald Trump go bhide dí Trump tar éis crutha a bhaint a Silicon Valley. A rís bhíonaise na critice géire agus na multi-policy crackailte a rinne séile déanaí heic neolaíocht agus fágann sin gur bheag tacaíochta atá fáileige I measc na ggólachtaí móra teicneolaíochta. John Birch ní an cumann polítíochta ach dintóir troscain tá sé ag a chalabrú by dad stíl faoin teidir a áardú an troscain. Agus ní linn duine le rágam sin iad na scéalta móra nóíochta don 2 lá míbheitheamh 2016 agus go dtí chéad uile mar sin fá cimisibh bail ó dhearbh go léir agus go nóidíochaib sláán leis.